Kerja nah, banjir, macet galo. Aduh, mak mano nak ngambek orderan nu. Waduh. Lewat mano lagi nak muter? Nah. Nah. Oh, lewat mano tu pacak berenang ni? Nah. Nah, ini nak ngambek orderan itu. Aduh. Ya Allah, budak itu tahan ni, nu, anjing motor, nu. Nu. Makso ya, nu. Nak gile, nak gile, nah, Viva Reja. Aduh, ngambek orderan sano. Cak mano ni? Nah. Oh, makso, nah, nah. Oh, kerupuk tu kalu bonyok, Pak. Maju, kerupuk maju. Maju. Wah, masuk knalpot sudah tu. Hebat. Nah, mati dio. Motor lamo dio tu ini. Iso memang nak diterai-terai, tapi hancur kayak motor. Jauh. Gile Viva Reja. Dem. Nah, mogok galo wong dah motor rusak. Motor baru-baru 125 mogok galo. Tambah mati, tambah masuk ini. Dem, nyembur, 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 nah, nyembur.